Abahlali baseFilipi abangaphangeliyo bavale mba umsebenzi wokucoca nogada apha esitishini saseFilipi kuba bekhalazela ungaqashwa. Bathi ikhampani eziqashayo ziqasha abantu bephindaphinda iminyaka eli-10. Bathi ngoba bafuna ithuba labo ukuba nabo basebenze. Yiyo loo nto namhlanje uthetha mhlali ebeze apha ezofuna izimvo zabo. Qina mhlali, qina! Qina! So into enzekayo ke ngobona ke ngoku abafuni uphuma bona. Basebenze for 10 years. So ke ngoku sabacela ngesike ba noko ngosicela bamecaleni. Lungisele banabanye abantu bakwazi ukuxhamla. Aba bantu abafuna uphuma apha. Bafuna uphinda basayiniswe le 7 years. Bayachayela. Apha esitishini. Bayachayela baklina yonke le PTI, yonke le ndawo. Toilets, yonke le ndawo. So baklina yonke le ndawo. Bastophe since 31st December but ke abayeka bamane besiza. Contract ithatha but sicela uqasha abantu balapha. Bakhona abantu balapha abangaphangeliyo. Akunawusuka umuntu estrand azosebenza eFilipi. Ewe ungasebenza kumnandanga ingakumbi xa kusebenza abantu iminyaka ifikelela lapha kwi-10 kodwa ukho abantu bekufanele bayatshintshiselana kunika abanye ithuba. Kodwa le yokuba kungcoliswe ukungcola phezu kokunye ukungcola kugalelwe inkunkuma ezindleleni ayimnandanga. Bekufanele bazikhona izindlela zokuba abantu abafuna umsebenzi badibane nenkokheli zokuhlala kuthethathethwane. Ondiphathele inqaku Sandiso Phaliso eFilipi ngaseKapa ayixoxi ayixabanisi.